Dentro de los elementos multimedia efectos encontramos también efectos para audio. Hasta ahora hemos visto los efectos de video, pero en la misma pestaña, en este icono, si nos vamos hacia la parte inferior, en el listado izquierdo, aparece la pestaña audio. Los primeros son videos y los segundos son audio. Si damos clic en la pestaña todo, aparecen todos los efectos aplicables para audio. Al igual que en los demás elementos multimedia, aparecen diferentes categorías. Estos efectos de audio tendrán repercusión tanto en el audio de un video como en un audio independiente. Por ejemplo, voy a seleccionar este de distorsión. Voy a reproducir mi video con el audio original sin ningún efecto para que ustedes lo escuchen. Es simplemente el ruido del aire de fondo. Si yo le aplico este efecto dando clic sostenido y suelto sobre él, vemos que mi video no ha sufrido ningún cambio porque es un efecto de audio. Ahora si reproduzco, el audio se ha modificado por el efecto que acabo de aplicarle. Si vamos a la pestaña de audio, podemos ver el efecto pero del audio, el overdrive, que fue justo este que seleccioné. Vienen diferentes parámetros y ajustes. Por ejemplo, Heavy Drive hará una distorsión muy notoria.